tabuk ang Kamalpur Dalai district ni Riang Parani titak ini je kaisa naithok naimung o jagani brisho basajak nainai baidi naro o bris kesaro khai ang basajak tabuk yang o chini dolok asuklai alanalai tungo naidi o tabuk titak tilai mani karbar srambai kya ekdom diklai mani tolawo khai jung tongo monok tangna hin thamani jung school nok wormavat academy abo tini tin bui khonai painai berari boi o nok tangmani area iko guri neja buskang tei khak kicha tin bukha tin bui lena oi khonai tabuk phongni maisana nalai tungo norok nainai di ang tabuk bisingo hamnai ko jotono ঠিক ঠাক maisanan bagai asuklaijak tini kaisa problem mongkha problem hingke tamo mui khok sanani tharu tu bujagya awan bagai naine di sprite bottle no rawoi mui khok samani sramjak naine bedi mui hingai sikambuk bai khaklo phogni khaklo sikambuk bai songjak oro hingkai jung sarok muthungui nungo obo randari man jaga hingkai tini 1 কেজি oro 500 doi tu hisap himani oro hingkai lena layosong tabo iko mo hawa hukmani bisik area tutorial ko area kita sikon noko teibo kotor khai ngokenani tabo already motamuti tin bobaikha tin boya khnai tabo janla level tei dorja janla thepanan tongkho ayang ukoloko khisa tongkho tin bunani nainai di ang tabu bisingo habai phunuknai bisingo habai phunukoi ko nainai di naro oro tongkho tin bujagya khor kisa nekuna oro khai state je meeting rok khlaikha hangkai oro borok asuknai mane state system kai kaisa kuchuk kai tang dikha oro ang tabu oro bosawai ko nainai di prai motamuti complete nok tangmani janla dorja chimi thepa jagya tongsibo nok bahai jak baikha nok nainai di naro abo nok tangbai khnai tabuk nogo phirogo mo hingkai tabuk highway road sanammani sung tabuk already Kamalpur tini last part mo video je subscribe khaijagi subscribe khlai di tei share khlai di tei like comment khlai di video bahai nangjaka
comment khai sadi jara ketal nai tongnai rok channel no subscribe khainan ta pogdi tini ni last part mo video osuk jorotui no muthagnai 3 part last mo video osuk jorotui no Hambai jotono no subscribe khainan ta pogdi tei share like comment khlaina rok video bahai nangjak baikha narok comment khai sadi ang je video sramani bahai nangjak jotono comment khai salai di Hambai.